háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 8 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár motón kissú dorhari Arkanor bútoror hóbor loi házir. Kissú Arkanor bútoror hóbor hoiyúm, ar kissú Bangladec muhájir kemor hóbor hoiyúm, ar uggúa añárar zennúa dhaktor Kutus Cá asé, yó uggúa ekkán yónttún dui ek din age ekkán bídiyo lamaiyé dé, yián loiyóre añárar murubbi ókkolé toskara gorédde, yiáno ekkána gorí añára fúni, kissú yián loi hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zati fúniba, aññí foóila pathor mazé hoiyúm dé Arkanor bútoror hóborgán. Arkanor bútore Mog bagi ókkolé kobza goijjé dé thon 14wán hoódde héçe hás gorí Mongdur Butidong diyán thonor babote hoiyúm dé. E diyán thonor mazé tará cúndor gorí añára Ruáingga loi to cúru gorí zedún pablik ókkol asé tarár fuziyan dóri iskul ókkol foráil, cíkkata ókkol dil. Oinno zatittú thiañ foicá noloileyó héndilla añára Ruáingga zatittún bicí bicí thiañ loiyéri tará fuain fonná foraibó hoil, toóu añára Ruáinggaye elómoré hásil goríbolla hoiyéri héndilla thiañ diyéri fonnát góllil. Toi yá dahá zadde zettór mazé Mongdur mazé Butidongor mazé héndilla militari ókkolé háwaiye hámla gorí gorí iskul ókkol báñgi félaiyé, ar dhaktarhána ókkol báñgi félaiyé, bicí manúic ókkol luksan goijjé. Yiánolla bóli tará de asé yónttún iskuloré bon gorí félaidde héndilla dahá zar Arkanor bútore. Tóile etará Mog bagi ókkolé hoitó saádde kissú dinolla iskuloré bon gorá zar héndilla hoiyé, kintu añárar pablik ókkolé tará buzí saádde iskuloré ebbe bon gorí félaiyé dé héndilla dahá zar. Toi añárar Ruáingga ókkolóttu thiañ loillé thiañ yó borbad giyói, ar héndilla oinno oinno pablikor fuaindóre fonná forail hoódde fonná yó borbad giyói. Dec ekkada azazi nóoite, dec ekkadaré hókumot nóobo garaite, tará híin hondilla sistem, hondilla gorí gorí hókumot bóu garai fán gorí fuaindóre fonná forail dé. Yá ki goríbo Mog bagi ókkolé? Yá hálot dahá zadde, tará Mog bagi ókkolé zennín plan goijjíl, plan sáf borbad giyói, hálot Arkanor óde óde zendilla Bormar hókumotor hókumot accíl Arkanot, héndilla Bormar átot zaibóu dé héndilla kiyas gorér añárar murubbi ókkolé. Héndilla murubbi ókkol fottí fara farar murubbi ókkol loiyóre héndilla miliyóre Mog bagi ókkolé fottí fara farar miting ókkol gorér. Ar hítara Mog bagir hotá loi buzí faredde, Arkan eri diyéri Mog bagi ókkolé óde óde militarir gosá di félaibo dé héndilla dahá zar. Tóile añárar kissú murubbi ókkolé yó sail dé híyan Arkan óde óde Bormar hókumotor átot zogói, forotti ziyán gorá foribó, yián añára hókumot loiyóre goijjúm. Añáráttu ze honó ekkán mamela hókumot loi goillé cúbida bicí. Añáráttu decót zagói foillé yó hókumot loiyóre za foribó. Ar duniyar hañsé bisar dilé yó añára Bormar hókumotolla di faijjum dé bisar. Toi iín de asé añárar kissú lidar namor manúic asé dé, hétara nobuzé. Hétara buzé dé uán muthé. Arkan zar átot asé, añára tar átor mazé zaiyum dé, héndilla uggúa báfa sinta goijjíl dé añárar murubbi ókkolé dahá gil. Kintu yiáno guñça fáisala giyói dé, guñça búl ói giyói dé héndilla dahá zar. Kúb afsúsor hotá dé, zennín añárar nosól ókkol muúmikká aiyér, iínottún cíkkata óite bicí muckil óibo dé héndilla dahá zar. Hás gorí furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onora fottí ekzone dua goríba Arkanor bútore ze mozlúm Ruáingga asé, etarálla. Tóile aró fúañti fúañti huá foredde, zennín añárar Ruáingga ókkol asé Butidong thonor mazé, iínoré bicí zulum gorédde héndilla dahá zar Mog bagi ókkolé. Aijjó Butidongor mazé tará Butidong eri zaibóu dé híyan kúlasa nóoiyó. Butidongoré tará aijjó eri zaibóu dé híyan nóoiyó dé, aññí ehón tuáñráre zannán hóbor hoiyí, yián dé Mongdu thonor. Butidong thonor mazé ze zagagúnor mazé bom ókkol mariyóre zaga ókkol luksan gorí félaiyé, zaga híinor mazé de asé, Yala zettó militari ókkol giyé goi, óde óde Mog bagi ókkol zaiyóre, añára Ruáingga pablik ókkolore loiyóre, zaga híinore hom gorér, zendilla rasta ugáire ókkol báñgi giyé goi, ful uggúa báñgi giyé goi, héndilla eskul báñgi giyé goi, dhaktharhána báñgi giyé goi, iínoré de asé pablik ódde hom gorá bade héndilla dahá zar. Afsús lagedde uán fakká yar age yó Mongdu townor mazé añára Ruáingga di beggún gorá baiyóre yala beggún dóngco gorí félaiyé. Bútidongor mazé yó zennín ham ókkol rasta ugáire ókkol bandíl, iín ódde Ruáingga kulí loi zaiyóre zaiyóre gorá bail di. Iín ódde ódde báñgi félaiyé ya abar ódde ódde añára Ruáinggattú hom gorí diya forer. Añára Arkanor mazé mumikkálla fore ohónor thaimor mazé dó zennín añára Ruáingga ókkol endilla Arkanor bútore asé, iín Bormar hókumotor gulam, Mogor gulam hísafe asé dé. Hás gorí añár Ruáingga zatire añí rikuwes goijjum dé uán, ó Ruáingga zati ókkol, onorá gulami zindigittún uddár ói zogói, azazi zindigire tuwai só. Añárattú larái gorá foribó, larái gorí gorí añára dec azad goijjí, héen goillé añára azazi zindigi faiyúm dé. Añára óde óde militari andare zailé, héndilla Mog bagir andare zailé, añárattú kiyamot aiyé foijjonto gulam hísafe Arkanor mazé táka foribó. Yián ekkán añárattún fottí ekzonottú, cóñçottú burá foijjonto maincóttun buzá foribó, buzí saá foribó. E hotágan rikuwes goijjum, zendilla añárar Arkanor zobinottún añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye din bodin dak diyar mazé asé onoráre. Endilla iyóntun giyóde macór Junor 30 tarikóttu cúru gorí aijja foijjonto, alhamdulillah, Arkanor bútore añárar mujahid ókkole larái gorát asé, mumikká larái solat tákibo. Ar héndilla Moge fake news ókkol niyalaiyóre añára ARSA re maijjí, ARSA ttu edún hátiyar faiyí, endilla goijjí, ondilla goijjí. Ín de asé kessú biccác no zaiyo, ín kessú no. Alhamdulillah, añárar ARSA r báiyain aijjó ekzonó luksán no óiyo, tará bar bar, bar bar marat asé. Ítara honó ekkán gáñthire dóri giddi giddi marer, ziyán dóre yían fana gorí féler. Te alhamdulillah, fura Ruáingga zatiye dua goríba, añárar mujahid ókkolor lóti, ar fottí ekzone kucíc goríba, nize tíyaiyóre, nizor théngor tolor meçire nize larái gorí lobolla, honíkkottú horat magi no. Acá gorí de onorá Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Ehón onoráre agottún añí, añárar uggúa zeno Dhaktor Kutub Cáh asé, añárar Kutub Cáhe ki hoiyé dé ekkána gorí fúnai baade, añí kissú hotá hoiyúm, onorá ekkána gorí agottún Kutub Cáhr hotágan fúni só. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Allah taalaye honó koumor hañsé honó nobi foijjonto no de feçá, mogor ze koumolla hé zubanot. Ehón añárar Ruáingga koumottú ibá honnúa Ruáinggar lidar, Ruáingga zuban no zane, ibá honnúa Ruáinggar ektivist, Ruáingga zuban no zane, ibá honnúa Ruáinggar moloi sáb, Ruáingga zuban no zane, ibá honnúa Ruáingga mastor sáb, Ruáingga zuban no zane, yián ki Ruáinggar eskul, Ruáingga zuban héçe eskulor rutinor maze nái, uán ki Ruáingga modorosa, Ruáingga modorosar rutinor maze Ruáingga zuban nái. Añára Ruáingga koum, añárar zuban Ruáingga, añárar dec Ruáng. Lekin añárar koumi eskul ókkolor maze, añárar koumi modorosa ókkolor maze, añárar koumi zuban nái. Amiyuda jong ókkolor maze amiyuda sabe nái. Yattún aró dukkór hotá ar nái. Añárar amiyuda gaon song ókkole añárar amiyuda sabere no zane. Yattún aró koumor sáñte mockari ar nái. Yattún aró koumor koumiyot loi mozak uçáni ar nái. Yattún aró añárar nuwa nosol loiyóre thatthai goráni ar nái. Ó báiyain, añáráttu zodi koumor koumiyotoré zinda raká foredde óile, koumor zubanoré añáráttu zinda raká foribó. Koumiyotor foóilar cúrur cíz óiye dé ki koumi zuban. Hétolla zatir zatigiri honódin mumikká no zaibó, zetódin foijjonto añára zatir zubanoré izzot no gorí, kodor no gorí. Añárar eskul ókkolor maze, añárar modorosa ókkolor maze, ehón zodi añára thaim thebul cek gorí nái, héçe añárar koumi zuban nái, oinno koumoré buzái só goi bazi ól, añcibó, añcibó. Oinno koumoré buzái só, añcibó. Koumi eskul ókkolor maze koumi zuban nái. Koumor lidar ókkole, koumor ulama ókkole, koumor elómdar ókkole koumi zuban no zane. Hétolla báiyain, yattú loti ehóno mouka asé añáráttu. Yattú loti, aijjattú loti, honó modorosar maze moloi rakíle, honó eskulor maze mastor rakíle, honó moktofor maze mizzi rakíle, intarviur maze foóila sual, Rohingya zuban zanos né, en hoiyóre añára corot lagai. Ar noóile añárar koumiyot loiyóre añára mozak uçair fán óibo, añárar zatir zatigiri loiyóre añára mozak uçair fán óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora fúni faijjó añárar Kutub cáye ki hoiyé dé. Yián barik hotá, kessú maincé hotá iín loi thanthani gorédde, híin to yián thanthani gorá foredde hotá noó, murubbi ókkol, bái boináin. Añárar Kutub cáye buzái saádde, uggúa zatittún uggúa elómoré beci zorurot, koum azad óibar agottún. Añárar mosót modorasa ók, añárar iskul ók, añárar ze honó elómor sistemor mazé añárar Ruáingar uggúa lenguej hámaká táka foribó. Noó de né, añárar Ruáinga zatittún zedún lidar asé, iínottún añárattún tor lenguej ki héen hoilé hoibálla nái. Añára Ruáinga lenguej nozaní, añárar nizor lenguej noaccíl de hétolla. Ehón zettór mazé añárar Ruáinga lenguejor háñza felail, ehón zettór mazé añárar lenguejor tulí ainné añárar kessú murubbi ókkol miliyóre añárattún ibáre fottí ekzonottún takid gorí nizor kolófor bútore raká foribó. Hás gorí añárar moloi ókkol, mackor ókkol, onorá yó héndilla takid gorí nize mackor ói faijjó. Ar uggúa elóm zenne Ruáingar elóm ibáre tuáñrar kolófor mazé góló, zennín moloi ókkol, onorá yó héndilla nizor elómoré zahér goró, nizor elómoré bec bec foró. Añárar lenguej añáráttu cíka foribó, kintu añára muthé lenguej cíkile noóibo, añárar lenguej íba honnót zahér goijjúm de, honnót estemal goijjúm de, zaga yiánoré añárattún fúañti fúañti ham gorá foribó. Elómor fúañti fúañti añáráttu decólla ham gorá foribó. Añárar fúti ziyánoré elóm foráibar cómot fúañti fúañti decór babote razuwan ókkol hoó foribó. Añára dec keéngoillé faiyúm de, añárar dec har accíl, añárar dec hon lefélaiyé, yiáno añáráttu fúti ziyánoré añárar estudent ókkoloré añáráttu hotá yiánoré buzái diya foribó. Acá gorí de añárar Kutub cáর hotágán onorá buzí faijjó. Tóile báiyain, ehón aiyí Bangladec muhajor kemor mazé zennín añárar Ruáinga asé, iínoré Bangladece hoddúr modot gorér hoddé, hoddúr goríbo hoddé, yiánor uore ekkána gorí añára báfa sinta gorí. Bangladecór hókumote añárar Ruáingaré Arkanor mazé zate góhor, duñra dibo góhor, ripatriyecon goríbo hór, iín haré dibo hoddé, yián onorá híyan hoibár agottún hoiyúm de, Arkanor Mog bagi zennú asé, hétara Arkanor mazé larái ónor zoriya tará ziyóli maincóre hárai nofaredde héndilla yó dahá zadde. Bangladecór háñtto maincóre yar age zailla ókkolóre Mog bagi dóri ziyólot bon gorí rakkíl héndilla zailla háñtto manúic eri diyé giyói de háliya. Mog bagir hókumotor átottún Bangladecór hókumotor átor mazé manúic íinoré tulí diyé. Tóile añára aijjó buzí fari, ya añárattú hotá híinottún buzí saá forer héen hoilé, hámaka Bangladece ehón Ruáingaré ripatriyecon gorí dibo héen hoité, añáráre hámaka tará Mog bagir átor mazé dibollá saibó de. Ar honó zu nái, ar honó rasta nái. Aññí Bangladecór muhajor kemor mazé zedún Ruáinga asó, onoráre ekkán hotá hámickan rikuwes gorát así de báiyain, murubbi ókkol ó bazi ól, onorá Mog bagir andháre zodi ke duniyair torfóttu dileyó nozaibum, Bangladecót zaite hoileyó nozaiyum, añáráttu Mog bagir andháre Arkanor mazé zaa forer héen hoilé larái goríyoré zaiyum de, e hotágan onorá fottí ekzone hoibá. Mog bagiye zodi ke añáráre Arkan loi zai faijjé héen hoilé Ruáinga zati ókkol abadul abad tarár gulam hísabe táa foribó añáráttún. Tóile añáráttu zodi ke azaze zindigi loi zaa forer héen hoilé fottí gór haindíya tinnín do, fottí maiyafuain morotfuain, cóñço burá gura fottí ekzone larár tinnín do, háñtiyarár tinnín do. Añáráttu eddin zorurot lagibó de hédin Arkanor mazé añárár mujahéd ókkol asé de iínor fúañti mili añáráttu Arkanor mazé larái gorá foribó. Eén óile añára fottí ekzon toiyari loi táikkum. Incáalla, añára Mogor andháre nozaiyum. Duniyai doggói, Bangladece doggói, Bangladec loiyóre ehón Arkanor zennó Mog bagi asé, etará loi endilla gom ói giyói, marfeçar báiyor dil ói giyói. Ya muúmikká zennó situecon hálot ókkol aiyér ibá de asé, añára Ruáingaré ela, endilla Bangladecottún biraibó de, Mogor andare, Mogor átor mazé añára Ruáinggare dibolla. Kiyá añára Ruáinggare zodi ke e thaimor mazé Mog bagi átot faiyé héen hoilé Bormar hókumote ar ehón zeddúr sip der Mog bagire, ín di no farer, di no faribó ar no dibó yó. Etolla buli Mog bagi yala añára Ruáinggar átot lobolla saibó. Hás gorí Ruáingga zati ókkol thaim ibár mazé bekuf ói no zaiyói. Zenin añára Ruáinggar lidar namor manúic asé, ínor fáñdot fori no zaiyói. Ínor fáñdot foille añárar muúmikká zedin thaim ókkol asé, ín añárar dóngco, dóngco. Acá gorí de onorare aziya audio hísafe onorare kessú hotá añí buzái faijjí. Aijjar video añí eddúr fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.